należają do żydowskiej szkoły powszechnej. To organizacja, która nazywała się CISO, Centralne Schulorganizacji, Centralna Organizacja Szkolna. I było to wtedy w początkowych latach, jeszcze w 30 latach, było 8 takich szkół. Przede wszystkim wychowanie było inne. Było świeckie wychowanie, nie było religii. Uczono wszystko po żydowsku. To była szkoła, która należała do Paulistycznej Lewicy. Wszystkie partie miały organizacje dziecięce. Paulistyczna miała organizację dziecięcą, która nazywała się Jungbor, to znaczy Młodzi Boruchowiści. Boruchow był twórcą tej partii. Na ogół należały do tej organizacji. I też to powiązało dzieci, były bardzo tego przywiązani do organizacji, do szkoły. I jeden do drugiego.